Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 28 tarík Me 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ehón asé dé Anasien zará asé, militari ókkol, tará mana gorér, kintu bum fúra-fúri diyé, decíttare hoódde tuáñra no neilló. Manúic morer bum fúriyóre. Amerika de Caina bizinis olla buli noiya agoijje en hoór. Duni fati zuk diyé Baiden sorkar. Korona biyaramalla untú sek goitto zaiyum en hoór. Hono dile ekkán rasta de sana zaiyóre saigói. Bormar kerensi besa fuisa, asé dé parti sai Anasien zará asé, ehón pawar zará asé, zaráttu asé, tarare no dibo hoódde. Duwa kumpaniye dóri raikké. Keya Preni hoódde ere Kiristan ókkolor mosóit ekkán báñgi félaiye, dhoóñr dhoóñr bum mari. KNU hoódde ítara larái gorí 195 zonor uore mari félaiye Me macor mazé. Taráttu yó 12 zon, 14 zon moijjé. Japanor hóbor gua uggúa dóri felail di, dóriyóre ebbere taratori kuçót tuli Insintong ziyólot di felail. Kintu aziya súriyóre aiccé dé, midiya ókkolor muúntu aiccé. Zakkain Daimor mazé Kinimruni hoódde yíanot mazé 2 tarík óite, 22 tarík óite 27 tarík fán lagatar maramari óiye. Pituye hoódde ítarattú 12 zon moijjé. Ítarattú decóitta dahait sorkar militari zibá asé, ítarattú 50 zonor uore moijjé. Ín óilde aziyar hotá. Bútore aró beca beci ciz ókkol asé. Sai Anasien zará niki ehón sorkar zetará asé, tará no neilto hoór, tará nize baze bum marer. Hoódde góttu no neilló, góttu no neilló. Toi no neilto en hoór, tará nize baze bum marer de ín decóitta ókkole deikké, dekér, tarár gáñtittu marer de yían beci zaga ba zaga nuksan ór de yían beci dahár, dahá zar. Lekin manúice neilto no de, tará bum marer. Tuai tuaiyóre gór yíanor mazé foóila de manúic dóri loi zaito goi de. Ya dóri no loi zar goi, ya bum mariyóre zolai de de kuare góttiya. Ekkán bade ekkán demak bare duwa, manúic uggúa duwa moille manúic ikká mong ói zagói buli tháre, háleke zetará niki zukti ola manúic asé, zetaráttu uotte amor goríbolla manúic ókkol asé, hítarare boóñt di no fare. Boóñt dite tarálla muckil ói zagói. Manúic uggúa duwa mariyóre tará mari félaile, manúic ikká fool ói gele goi, decóitta taráre mong goille, añárar uzu firi aibó, héndilla gobá fedde, ziín Rohingya koumore héndilla goríyore birail. 25 Agost 2017 mazé mara ónor fore manúic ókkol beci issá Bangladec dé aiccé, añárar koume ki hoil hode, ítara hode uggúa duwa mariyóre deccán báñgi diyé de hode nac goijjé de ebbere. Lekin añára beggúnottú yían zanon accíl de ki, dec hode yían beggúnottú zorurot, añárattú decó no accíl. Hoité ki hoór, decóitta ziín farailla farailla ikká tikká manúic ókkol, opozit ola ókkol, pozitif ola, negatif ola ókkol asé de niki hoór, hode ítara kúsaronor zoriya deccán báñgi dilo de. Toi kúsaronor zoriya deccán báñgi diyé de en hoiyé mottor kissú manúic neiliyóre yíanore átot loi e duñra cúru goijjé. Hode ítara na dec báñgi diyé de, ítara en goijjé de, ítara en goijjé de, en goijjé de, en hoi dec báñgi diyé buli hoiyóre bonnai agagura. Lekin héçe manúic zodi aró uggúa duwa moijjé de óile, híin ebbere fúçe fán bonnai eriya. Hode folanar hone maijjé, tuáñrar zoriya moijjé, dosana hone maijjé, tuáñrar zoriya moijjé. Lekin añárattú kiyal goró accíl de zindigi bosór añárar e hálotor mazé, gulami hálotor mazé din zargói, more de ítar bisar uddú sai no farir, tóile hé hísabor uore añárattú uán buzón accíl de añárattú dec lage de, dec laile mora foribó. Dec laile hámaká mora foribó. Dec no laile no mori farodde. Moijjó decólla foran talla loi zai fare de. Decólla moijjó, decólla kucíc goijjó, tóile tuáñre hunikiye boóñt di no faribó. Toi ehón ziín niki decóittar fulic ókkolóre marer, ene pablik ókkolóre marer, sai anacon zará asé ítara. Hín ítarar koumoré maredde tolla, hítarar koume yián aijjó udda hotá nuane honnán. Hode ite laronor zoriya, ítara laronor zoriya guñça dec nuksan gorí felailó de en hoiyóre hotá yián aijjó nuane. Mogor añáráttu fóñti fóñti uçíyore aigiyói, kiyá, kiyé kissú gorí zaitar nofarí, ziyót WhatsApp, WeChat, Facebook, Twitter, ikká, YouTube, eçé zaiyóre nizor gizgiz yián mari, galor uore dec azad gorí. Hátiya góroinna zará asé, ítara hoói fare de ki, Bormar pablikottu fusár gorí de, ítara hoó de ki, añára 70 bosór fán ítara sabor tole táikki de azadi no fai. Añára noiya azad gorí de hotá yián tulí diyé motor beggíne yiánor uore sola cúru goijjé. Añárar thíka 70 bosór duk fai baade yó aró duk faibolla bóliyore yiánoré bonnai gorá cúru goijjé. Rohingya koume ki gorér? Hoó de bonnai gorér. Ítara zoriya dec báñgi gel goijjé en. Buraiyíri. Císsin buzí fara foribó. Woktór uore ódde yiánoré accept gorá foribó hámaká. Endilla korona biyaramor dórforar, korona biyaram hontú neille no neile, endilla saáibolla bóliyore Amerikar sorkare dua di gorér de hé zagar uore Borma edde ze Amerika edde China. Duni torfor hotá mille bizines goríbo, duni torfe. Duni torfe asá zaba goríbo, bizines goríbo. Hotá mille tará tará. Biden sorkar loiyóre. Beggún yián hoitó saidde ki tele tele fak. Azir noóile sona faigiyé hofan, guaijja sona hariba, guaijja sona hoódiri, guoror mazé uñçi gocíyore táa duwa. E guaijja sona yó hofan, añz óile, azir noóile hoóde tuli muli, tuli muli, tuli muli. Bein noóile hoóde torgá tui, morgá mui, torgá tui, morgá mui, torgá mui, torgá tui, morgá mui. Kiyá? Házinnar awaz íba bein no fán no táke. Ratiya gúm gile foóra zagói. Te tala ki hoór? Hoóde torgá tui, morgá mui, torgá tui, morgá mui, ratiya aiccíl unde hoóde fúñti. Yá óile kiyá? No fare de hítara cíya fata uggúar mazé duní zon añçi zaibo góilla. Ín cíyar dhilar mazé ekka bec boiyóba. Tuli muli, tuli muli gorí deri. Te yá yó de asé, korona biyaramor dórforar, inti korona biyaram sáiggottú zaito sar, ehón zaiyóre duniyair mazé tará tará unti hoijjá yó der, inti hoóde bizines goríbolla bóliyore áto thainne en hoór. Ezzon le ezzon hañsé óiye. Bormar mazé sai anacon ókkol zará asé, ítararé karansi duwá kumpaniye foicá ín no dibó, ítarattú fat de, ítara osira aibó karansi kumpani ókkole. Dhoóñr dhoóñr kumpani. Osira aibó, foicá ín di no félaibo, kiyá decór mazé insaniyot no soler, duniyaiye modot ínoré ki gorér, thiañ ín militeri átot foóñsor gorí der tálla, thiañ ín no dibólla bóli duniyaiye mana gorér, kucíc gorér, toi ítara bon gorí raikké, hoóde añára, tuáñra eçé sorkar giyói, sorkar aiyók. Añára ham goríyum, abbar tuáñrare thiañ diyum. Bon gorí félaiye kiyá, uitará fadde étalla wa, militariye fadde étalla. KNU hoódde 195 zon ek macor mazé maijjé en hoódde, héndilla héndilla KNU, KNA, KIU, K folana, K kini muruni hoódde, K elaka tiriya, cénke cénke iye, inor elakar mazé beca beci, tarár boitte tará ezzonore ezzone, ítarattú yá moris kuddiye fán kúcilar. Kéti gúrar mazé moris kuddile, beinna fozor mazé gile moris sára yá asé. Azinna zodi kuddi félaiyo de óile, beinna fozor zotté ekka ekka kówa foribó, moris sára yá asibó. Taráttu yá moris kuddiye fán, baiyon kuddiye fán kúcilar kiyólla. Ítara eno larái goróya, maramari goróya. Cénke cénke iye ókkol ziín asé iín, mui ókkol. Héçe zodi tará aró decóitta iyér, decóitta thiyar bol far, duniyai thiyar bol far, decóitta thiyar bol far. Toi decóitta thiya zaiyóre zodi aró héçe uore zaf der goi en hoilé, lafór laf no né. Íbar hoóde lafór laf, moris kuddiye fán kúci. Añárattú yó bicí zorurot asé, koumoré nuksan gorédde yíanoré keéngorí tíya goráiba, koumottú ze e bagiye test maredde, test lodde híanoré tíya keéngorí goráiba hoódde yían zoruri, zoldittú zoldi bafon sa, duniyar bisaror zoriya kessú noóibo. Içór juab fattór diya foré en hoódde, duniyar bisaror zoriya kessú óibo de yían ekkán dahá no za, deri asé, 20, 50, 60, 70 bosór óite óite óit fare. Jenerecon añárattú aiya uçédde, zibá 2 bosór, 3 bosór óiye manúic íba uddá mori zaibo. Allaye basók bas. Kucíc gorá foribó decólla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.